Wellah ar d asemmiḍ akk d Ṛebbi, mois de juin d asemmiḍ. Ad lseɣ tajakiṭ. Mois de juin, mois de juin, yenɣa-yaɣ usemmiḍ. Ur ẓriɣ ara acuɣer akkagi. Ttafeḍ ɛni zeɛma ay inselmen. Ur nettaf ara tiqqit n lehna. Ula d asemmiḍ tewwim-aɣ-t-id mois de juin. Yagad Ṛebbi, mois de juin. Timura nniḍen akk rɣant, nekkni azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Azul akk wid i ɣ-d-ismeḥsisen. Azul. Atan tuɣem-d akk lɛid, ad tezlum akraren. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Ikerri meskin, acu k-ixdem ikerri ma ad tezluḍ? Ayɣer? Ayen yeɛni? Ayen, ayen, ayen? Acu? Tezlam iyuzaḍ, maɛlic. Tezlam iwtal, maɛlic. Tezlam izgaren, maɛlic. Ikerri meskin, agad Ṛebbi, ayɣer ad tezlum? Ayen? Arma k-mazal. Xam iqewqaw. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Bon, ad tezluḍ ikerri, mais mačči alma i lɛid. Ad tezluḍ ikerri. Tesɛiḍ akraren aṭas, ad tezluḍ yiwen. Mais tesɛiḍ ad t-id-taɣeḍ. Xaṭi, dɣa lɛid-agi, ay Leqbayel, ad nehder fell-as. Acuɣer ad tezlum ikerri? Pourquoi? Est-ce que yella yiwen deg-wen d aqbayli imeyyez yiwwas ayɣer ad zluɣ akerri? Ayɣer ad d-aɣeɣ ikerri ad t-zluɣ? Est-ce que yella yiwen deg-wen? Ha, ya xam iqewqawen, ay ibaṭaren, ay iṭeḥḥanen, ha, a ccmayet. Yella yiwen deg-wen ixemmen, yeɛni la matière grise-agi tesɛam akka, teqqarem akk tesɛam leɛqel, tfehmem, tessnem, ay Iqbayliyen, tettwalim, tẓerrem, ay Iqbayliyen, ha? Ad tezluḍ ikerri, i wacu? Pour quelle raison exactement? Point d'interrogation. Ur teẓriḍ ara i wacu? Ad d-taɣeḍ ikerri. Point d'interrogation. Ur teẓriḍ ara i wacu? Ad d-trebbiḍ ikerri, ad tettxemmimeḍ kan i lɛid melmi ad teččeḍ. Ayen yeɛni a Leqbayel, ayen, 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 ayen i wen-qqnen wallen-nwen waɛraben? Tuɣalem am waɛraben akken i... Remarque, yella deg wawal, wellah ar bɣiɣ ad ẓreɣ, yeɛni, acu n ssebba mi tezlum akraren, akraren, msakit. Ar ur tezlum ara, axi d ilfan i yettḍurrun. Ilfan, mi ara yekcem ar lexla n wabɛaḍ, ad s-ihudd kullec. Ama d ifelfel, ama d ṭumaṭic, ama s umiẓu-ines, ad isserwet kullec. Ar ur tezlum ara ilfan. Xeddmen lmal meqqar i tfellaḥt. Ayen ur tezlum ara izmawen. Xeddmen lmal, ssagaden medden, setten, yezmer ad k-yečč mmi-k, yizem. Ayen d ikerri meskin ad tezlu. Ah, xaṭ, winat-nni, isem-is wina, Amir Ɛebdelqader-nni-nwen, mačči Sidna Brahim. Sidna Brahim Lxalil. Iruḥ ad yezlu mmi-s, umbeɛd Ṛebbi iceggeɛ-as-d ikerri. Ba, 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 ba. Ad tamnem s wannect-agi? Iruḥ ad yezlu mmi-s, Sidna Brahim Lxalil, iruḥ ad yezlu mmi-s, Ṛebbi iceggeɛ-as-d ikerri. Ziɣ Ṛebbi yesɛa lkuri. Xam iqewqawen. Ṛebbi yettṛebbi akraren. Yettṛebbi. الله بعثه، isem-is akkenni, ikerri s taɛrabt. Ikerri s taɛrabt. Maɛza, maɛza, xaṭi, maɛzatun d taɣaḍt. Akka. Winna nniḍen, winna nniḍen, خروف. بعثه خروف ليذبحه في مكان ابنه. ابنه. Tmesxert. C'est-à-dire mmi-s. Mmi-s, ابنه d gma-s. Xaṭi, gma-s, axuhi, axahu, axuhi, neɣ, xwatatuhin, ala ẓra ddin Ṛebbi taɛrabt-agi. Axu, maɛlic, aha, tura s-nanef a sidi wannect-agi. Lameɛna, atan a sidi, Ṛebbi-agi yesɛa lkur, iceyyeɛ-as-d ikerri. Ayɣer ay yezlu mmi-s? Oh, quel honneur! Ttmeyyizem a Leqbayel? A wid inselmen, ay iṭeḥḥanen, ay ibaṭaren, a ccmayet! Tfuh ɛlikum! Acu tettmeyyizem? Acu n ssebba? Acu n ssebba? Ad yezlu mmi-s. Ayen ur tettxemmimem ara, ur tettnadim ara. Sidna Brahim Lxalil ذهب ليذبح ابنه. Ayɣer? Ayɣer? Pourquoi ara yezlu mmi-s? Pourquoi Ṛebbi yesɛa lkuri ad d-iceggeɛ ikerri i Sidna Brahim Lxalil? Wellah ma tettneḥcamem, wellah ma tettsetḥim, a Leqbayel yettamnen s wannect-agi. Vous êtes perdus. Nekk ar d lmiziriyat lḥayat-nneɣ kamel. Ur ɣ-d-iceggeɛ ara Ṛebbi ikerri, jamais nezla ikerri ddunit-nneɣ. Ur nesɛi ara, on est des pauvres malheureux. Ah oui, donc ay tmenniḍ lḥebs a madame, a yemma, a setti, a yemma Ɛezzu. Ilaq ara fell-am. Wellah ma yedɛu ara s wannect-agi. Deg Ṛebbi ad tzewǧeḍ, deg Ṛebbi ad tesɛuḍ aṭas n tlawin, deg Ṛebbi ad tesɛuḍ dderya. Yerna ixqat. Ad d-nemmekti yiwet lḥaǧa. Acuɣer? Ma k-tedɛu yemma-k, neɣ k-tedɛu setti-k, neɣ k-tedɛu abɛaḍ n temɣarin d taǧaret-ik, tḥemmel-ik, tɛuzz-ik, tṛundiḍ-as service, ur tettxelliṣeḍ ara. Ur tettakeḍ ara 20000. Akka, ad s-tiniḍ kan, aɛṭikem ṣṣeḥḥa, aɛṭikem ṣṣeḥḥa, lḥemdullah a Ṛebbi lɛalamin, ad kem-isdum Ṛebbi, neɣ anda ẓɛan amek ara s-terripundiḍ. D ṣṣeḥ neɣ ala? Mi lukan d ccix lǧameɛ ara k-d-idɛun, din ad ddmeḍ 20000. Ḥareq ddin n Ṛebbi-inek. Amek? Setti-k, neɣ jida-k, neɣ yemma-k, neɣ baba-k ara k-d-idɛun s wayen yelhan, ur s-tettakeḍ ara iṣurdiyen. Ha? Ccix lǧameɛ, ad tewteḍ ɣer lǧib, ad s-tefkeḍ 20000, axaṭer yedɛa-yak-id, ad ig Ṛebbi makan-ik fi lǧenna, ad ig Ṛebbi ad tafeḍ ṣṣwab di tmurt-a, ad ig Ṛebbi sseɛd ad yetteddu yid-k, ad ig Ṛebbi ad tesɛuḍ ṛebɛa ifassen mačči sin, ad ig Ṛebbi. Oui, après dinna lǧib-ik ad yexlu. Ax, ax a ccix, ax a ccix. Ruḥ fliksi-as-d i yelli-k. Mačči d iǧadarmen i as-d-ifliksin. Ay aṭeḥḥan, ay abaṭar, ay yiwen ufuḥan yettamnen s taɛrabt, yettamnen s ccix, yettamnen s wayen n diri. Ha ha, axxam iqewqawen. Di yelha wayagi? Tettakim-d neɣ mazal? Ur d-tukim ara. A wen-rnuɣ la couverture, neɣ a ken-wteɣ s waman isemmaḍen. A wen-d-rnuɣ aman isemmaḍen, init-iyi-d yiwet lḥaǧa. Iwacu-t lɛid-agi? Ass-nwen a Leqbayel. Mačči nwen. Iwacu-t? Ad tezluḍ ikerri. Ayɣer ad tezluḍ ikerri? Pourquoi? Et pourquoi? Nezlu ayaziḍ. Pour un sacrifice, wagi les Juifs i ɣ-d-yeǧǧan. Mačči nneɣ, mačči, c'est pas kabyle. Ha? C'est une tradition, ad t-ngardi. Ikerri. Ayɣer ad tezluḍ ikerri? Pourquoi ad tezluḍ ikerri? Jamais teččiḍ aksum. C'est pour ça. Ha? Ɣef annect-agi. Awer teččeḍ akk. Ayɣer? Ayɣer awer teččeḍ? Ayen ara ur teččeḍ? Axaṭer zik-nni nekkini cfiɣ-d. Lbiɛ n wakraren-agi, ça n'existe pas ar ɣur-neɣ nekkni. Ur nettaɣ ara akraren. Nesɛa akk akraren deg uxxam. Nesɛa akk tiɣeṭṭen deg uxxam. Nkess zzbel, rriḥa n zzbel, on n'a pas peur de lui. Rriḥa n zzbel, il fait partie de notre, amek i qqaren, quotidien, n temɛict-nneɣ. Xaṭer adaynin-nneɣ deg-s i neggan. Nesraḥay leɣbar, nesraḥay lmal, nsell-asen même ad ṭerrigen. Ass-agi, ad tettrum, ikerri yewweḍ 30 melyun, ikerri yewweḍ 50 melyun, ccah a wer tekkrem. Anda tella taddart-nwen? Ha? Ur tettṛebbim ara lmal kunwi tura. Ur tettṛebbim iqjan, ur tettṛebbim imcac, ur tettṛebbim lmal. Deg mi ara d-tekkrem di lǧameɛ, A wen-d-ifk Ṛebbi, a wen-d-ifk iẓẓan a Ṛebbi ara wen-d-ifk. A wen-d-ifk ddin n Ṛebbi deg yemma-twen ara wen-d-ifk. A wen-d-ifk iẓẓan, ḥliẓẓan, aberriḍ. Ečč taberriḍ. Akka a Leqbayel, ya. Tagi d tamɛict i tettɛicim. Nekk d Aqbayli, ttɛiceɣ d uqjun, d umcic, d ttjur. Ttɛiceɣ ara nekkini d waɛrab. Aɛrab ikkes-ak kullec. Bye bye. Aḥlil ara wen-d-iniɣ nekkini. Tanemmirt-nwen, aḥuddu ḥunnu fell-ak. La wen-d-iniɣ, ma ak-d-tedɛu yemma-k, efk-as 20000. Ma ak-d-idɛu ccix lǧameɛ, in-as qqim fell-as. 20000, 40000, 100000. Ma ak-d-idɛu ccix lǧameɛ, xdem-as akka. Neɣ xdem-as akka, neɣ xdem-as akka. Llan tlata innaten. Tfehmeḍ? Ay, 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 acu ara wen-d-iniɣ nekki? Mbeɛd ad teqqarem Ḥemd Aberkan, Ḥemd Aberkan. Ddin n Ṛebbi ur tettrajiḍ ara. Tura, lɛid-agi, ad d-tekkrem akk, ad tettazzlem akk ɣer ccix lǧameɛ, ad tefkem akk iṣurdiyen, ad d-yaɣ leslaḥ, ad yestiri fell-awen. Ur tettsetḥim ara. Vous n'avez pas honte? Txemmem yiwwas iṣurdiyen i tettakem akkenni i tneslemt, ddawaren-d fell-awen. Anwa ken-iḥemmlen a Leqbayel? Ḥemmlen-ken Waɛraben? Jamais. Ḥemmlen-ken yinselmen? Jamais. Ad tettwalim tamurt-nwen ččan-awen-tt. Isem-nwen iruḥ, tirugza-nwen truḥ, nnif-nwen iruḥ, tilawin-nwen ruḥent. Acu wen-d-iqqim? Iqqim-awen-d wa, ad teqqimem fell-as. Wa, ad tettwalim ṣṣbeḥ meddi. Allahu akbar, Allahu akbar, qqimet fell-as. Allahu akbar, rekbet fell-as. Allah, am kunwi am tlawin-nwen. Aḥ iḥerq ddin.